Bankada Fretilin kontinua fó hanoin ba governu atu halo investigasaun ho sériu ba krime organizadu ne'ebé daudaun ne'e mosu iha rai-laran. Deputadu Bankada Fretilin, Antoninho Doutel Sarmento, husu atu asegura soberania rai ida-ne'e, tanba sosa ho sakrifísiu povu maubere nian, nune'e labele aseita hodi legaliza forma ekonomia saida de'it, liuhusi lavajen de dinheiru ka money laundry, hodi haboot mafiozu iha rai-laran. Nune'e reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e rekomenda, labele hakotu de'it rede máfia ho krime organizadu sira-ne'e, maibé tenke kontinuasaun de investigasaun ho sériu ba autór prinsipál sira ne'ebé envolve iha rede máfia no krime organizadu ne'e. Rai ida-ne'e nian. Tanba soberania ida-ne'e sosa ho sakrifísiu povu maubere nian, nune'e ita labele aseita hodi legaliza forma ekonomia saida de'it, liu fali husi lavajen de dinheiru ka fase osan no haboot mafiozu iha rai lulik ida-ne'e. No iha rai ida ne'ebé ita-nia mártir no erói sira sakrifika sira-nia an ba. Tanba ne'e labele to'o de'it iha hakotu rede máfia no krime organizadu sira-ne'e, maibé tenke fó nafatin ninia kontinuidade ba investigasaun sériu ba autór prinsipál sira ne'ebé hola parte iha rede máfia no krime organizadu sira-ne'e. Tanba relatóriu Nasoins Unidas nian ne'ebé fó sai la'ós segredu. Depois ita mak dehan fali ne'e segredu Estadu nian. Lisensa ba jogu ne'e la'ós problema. Problema mak nonu governu hatama fali mafiozu sira mai ita-nia rai ida-ne'e. Deputadu balu dehan prosesa ema sira ne'ebé denúnsia segredu Estadu ligadu ho rede lavajen dinheiru no mafiozu sira. Iha fatin hanesan, deputadu Florentino Ximenes husu responsabilidade governu atu halo investigasaun ne'ebé transparente, loos no aplika medida legál sira ne'ebé rigorozu hasoru ema sira ne'ebé envolve iha kazu krime refere. Nia rekoñese, iha relatóriu ONU nian mensiona katak eis Hotel Oe-Upu iha Oekusi sai fatin ba máfia sira atu kontrola jogu sira iha nasaun sira, inklui Timor-Leste. Fretilin hakarak husu responsabilidade husi governu atu halo investigasaun ida ne'ebé transparente, loloos no aplika medida legál sira ne'ebé rigorozu hasoru ema sira ne'ebé ministru ajiu no ONU ninia relatóriu refere hela ba. Relatóriu ONU ne'e mensiona Hotel A iha Oekusi, eis Hotel Oe-Upu, ka Dream City Resort, ida ne'ebé mak sai duni fatin ba máfia sira atu kontrola jogu sira iha nasaun sira hanesan Brunei Darussalam, Kamboja, Indonézia, Malázia, Singapura, Tailándia, Timor-Leste, no mós Vietnam. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa afirma, governu nia pozisaun krítiku hodi alerta ba malu nafatin ba kualkér prezensa atividade kontrabandu iha rai-laran. No daudaun ne'e, Primeiru-Ministru orienta ona atu halo investigasaun ba autór sira ne'ebé envolve iha atividade kontrabandu refere hodi prosesa ba Ministériu Públiku. Ita-nia pozisaun krítiku, sin, importante tebes para alerta ba malu nafatin ba kualkér prezensa atividade kontrabandu iha ita-nia rain. Ita-nia mensajen sira ba krítika sira-ne'e tenke mós refleta ba servisu Estadu nian to'o agora. Hodi bele halo mós mensajen perante públiku, komunidade nasionál mós internasionál katak ita-nia país ne'e iha hela regras. Iha hela regras. Para la iha sé-sé de'it mai bele halo atividade kontrabandu iha ita-nia rain. Sá tan halo tranzasaun finanseiru iha ita-nia rain, depois haruka ba Ministériu Públiku. Sé-sé de'it mak komete ne'e, envolve iha atividade kontrabandu ne'e, i Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u rasik mós prontu atu bá, se no kazu ha'u iha laran. Hanesan dokumentu ne'ebé ke señór ajiu divulga ho señór embaixadór Dionísio Babo. Governante ne'e mós husu ba deputadu sira bele halo krítika, maibé tenke tau konfiansa ba instituisaun Estadu liuhusi SNI no PCIC, ne'ebé iha responsabilidade no esforsu boot hodi halo atuasaun ba deskobre pesoál estranjeiru sira ne'ebé sai autór ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.